Lokal. Nagkibos ti Town Fiesta ti Banna Aabus Festival babaen iti dua akang runaan nga aktibidad ti Samiweng ti Banna ken ti Binibining Banna 2026. Iti Grand Finals ti Samiweng ti Banna Season 18 nagbali na kampyon ni Ayesha Nicole Cando malipod ka Estebanan. Nang TED iti naragsak apan nagrag-o digiti finalists iti maudi arabi iti contest nga iso met ti maysa kadigiti narway nga paset iti fiesta. Nang tedan met espesyal apan nagtukar ni Joshua Feliciano tinagsurat ti Tanok ni Ilocano Best Festival Song nga iba na sa Banna. Iti sabali paset ti Rambak nakurunaan ni Love Leia Pangdan ti katagtagen kas Binibining Banna 2026. Nakikadwa ken kuanay ti Royal Court na Jasmine Agloko kas Binibining Banna Tourism, Kate Daphne Ulidan kas umuna a runner-up, Faith Ashley Carlos kas may kadwa a runner-up, ken Stephanie Romualdo kas may katlo a runner-up. Ni Love Leia Pangdan ket iso ti mangibagi iti Banna iti umay a Miss Ilocos Norte 2026. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM.